Arta kejum hek mate arta kangduk vok animsopi atum mate ariso ejang atum pen chepangri chepandon longle pu pen labangso alam ki pen semi Assam government atum pen pangdak pondet pen penang an atum ke hem kangsam kedam nang atum ta dolo. Voiphit semi pini arni anta arta kejum hek animsopi atum hem pen kechokatdun lapen bang along kachokatdun lapen bang aphan kekat ponlin pu penang an alam ki dolang. Lapuson thakthak si lakha 11 Langpher MC constituency keparlo pon angkang Bukela police station keparlo pon ahavar along Volongkom Aji pen kahelo kilometer 13 Jilangso Hemsing Bey arong amekar Wilson Sangma lapen ke Soyana Teronpi atum asopi Bistama Sangma arta ningkan 16 kedamtang Paipai niphai 24 arni pen ahem asor atum chethek longledet. Labangso alam aputhak pen Bistana Sangma ahem asor atum pen Paipai niphai 29 arni pherangke amei ingni pon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kepachini pon ateng ke kedamtang Paipai niphai 24 arni semi kai ateng asonsi Bistana Sangma asarpi abang ke sai chuti keji aphan adap prang pen barphotlo. Lapuson thakthak si lapunat asar bura pen semi kai ateng asonsi anso chodet pen hem konglong mate ghari kevek ji aphan semi barphotlo. Lapen ke Bistana Sangma semi adap prang pen school baijuilo pon pusi alanglitum ke matha ponlo. Voiphit semi arni kangsam an semi Bistana Sangma pen hem chevang vedet lapen alanglitum ke thek longledet ajoksi kematha kesung dokoklo. Alanglitum pen semi lapunat don rap jirpo jirpi atum along ta kebirta laplo. Voiphit semi Bistama Sangma aphan chethek pon longledetlo. Lapen ke Bistama Sangma kacharlidun school Saint John along an semi alanglitum ke birta damlo. Bonsitame lapunat Saint John School principal pen kepachinidun ateng ke labangso arni ke Sentana Sangma abang ke school langdunde pusi nangpachinidunlo. Labangso alam aputhak pen semi api apo atum pen mate don rap atum pen semi Bukela police station along an report pidamlo. Lapen Bukela along kedo raikom saki atum semi ritarle bomlo. Voiphit semi pini arni anta Bistama Sangma aphan kodak konatsi kedo ni thangnat kachininedet ajoksi adon rap atum lapen api apo atum abang ke do thekthe sang thekthe kachiruloklo. Lasi majok abangpi abangphu le Bistama Sangma aphan theklok semi mobile number 708621316 along kebirtaji aphansi ahem asor atum pen choningri pon. Son Marak. Sona Teronpi. এৰিয়াটো ক'ত পৰে? Hemsing Bey Gaon. Jilangso Hemsing Bey Gaon. Jilangso Hem. শনিবাৰ দিন মানে স্কুল যাবলৈ তাৰ মাও মানে খেতি ওলাই গৈছে। এইফালে খেতি কিবা কিবি নিৰানি আছে যে, আৰু মইতো ৰাতিপুৱা হ'লে গাড়ী ওলাই গুচি যায়, গাড়ী চলাবলৈ। সদায়তো মানে পোৱালীবিলাকো এনেকা নিজে নিজে জলপান খাই কিনে স্কুলত যায়। তো এনেকাই হ'ব নেকি বুলি ভাবি কিনে তাৰ মাও গ'ল, ময়ো গাড়ী ওলাই গ'ল। তেতিয়া 12 বাজি আহি কিনে চাইছে তাৰ মাটো শনিবাৰ দিন। তেতিয়া ঘৰতে হাফ ক্লাছ না, অহা নাই। আৰু এনেকুৱা কৰি আৰু তাৰ মাটো এনেকাই ভাত চাত খাই কিনে আৰু খেতিত গ'ল আৰু ময়ো গধূলা আহিছে, ফোন কৰিছে আৰু আকৌ বিস্তীৰ্ণটো অহা নাই বুলি কৈছে আৰু তাৰ স্কুলতো প্ৰিন্সিপালবিলাক কাৰণে কল কৰিছে, তেতিয়াও মানে তাতেও স্কুল যোৱা নাই বুলি কৈছে। তেতিয়া মোৰো ঘৰত আহি কিনে চাইছে ময়ো কেনেকে কেনেকে এনেকা হৈছে কৈ কিনে আৰু পিছতে এফালে এফালে সুধা সুধি কৰিছে তাৰ পি ঘৰতে আৰু তাৰ পিনু ঘৰতে নাই। তেতিয়া আৰু এনেকা কৰি বিচাৰি বিচাৰি দিনটো গৈছে আৰু এনেকাই। আজিৰ পৰা কিমান দিন হ'ল? আজিৰ পৰা 4 দিন হ'ব। 4 দিন হ'ব ন? ছোৱালীৰ নামটো কি আছিলে? বিস্তীৰ্ণা চাংমা। বিস্তীৰ্ণা চাংমা। 16 বছৰ ৰানিং হৈ আছে। 16 বছৰ। কিমান ক্লাছ? ক্লাছ 10। ক্লাছ 10। কোনটো স্কুলত গৈছিলে? ছেইণ্ট জন স্কুলত। ছেইণ্ট জন। আৰু ওলাই কাৰণে সুধিছে, কোনো দেখা নাই, দেখা নাই কৈ আছে। হ'লে B school uniform পিন্ধা নাই, বহীবিলাক লোৱা নাই। মানে তাৰ হাততো মোবাইলো নাই। আৰু একটা মোবাইলে আছে ঘৰত, যিটো ইউজ নকৰে, মই একলা ইউজ কৰে। আৰু আমি থানাতো মিচিং কেছ দিছে। লগৰীয়া আছে, গাঁৱতো লগৰীয়া নাই। এইফালে কমলাপেৰ ফালে আছে, একজন দুইজন আছে, এইফালেতো সুধিছে, কিবা কিবি কথা পাতিছে নেকি, ক'তবা যাবলৈ এনেকৈ সুধিছে। হ'লে বি তাৰবিলাকক কৈছে, নাই, একো এনেকুৱা ক'তবা যোৱাটো কথাটো পতা নাই। খালি টিচাৰটোৰ কাৰণে ফিজ কালেক্ট কৰে যে, এইবিলাকে কথা পাতিছে বুলি কৈছে। প্ৰিন্সিপাল? স্কুলতো তাৰ ফি আৰু তাৰ মাতো গৈছে, মইতো যোৱা নাই। স্কুলত যাইছে, ছাৰ লগত সুধিছে, অহা নাই বুলি কৈছে আৰু কিবা এনেকুৱা ক'তবা যোৱা কথাও কোৱা নাই, এনেকুৱা কৈছে। আৰু ঘৰত আৰু আমাৰবিলাকতো এইটো কথা সুধি কিনে আহি গ'ল, আহি কিনে ঘৰত আহি কিনে আকৌ থানাত গৈছে। থানাত যাইছে, ইমানে আৰু বিচাৰি আছে বিচৰাটো। লগৰীয়া তাত যোৱাকালিও তাৰ বাবা গৈছে, এইফালে কাকি চাইডত, তাতে সুধিছে, যোৱা তাতে নাই। অহা নাই বুলি কৈছে। চব কৈ আছে। মানে বৰ্তমান? বৰ্তমানতো পোৱা নাই, এতিয়া তাৰবিলাকক কৈ আছে, আমাৰবিলাকে যিমান পাৰে সোনকালে ওলাই দিম বুলি কৈছে। বিচাৰিব গৈছে এইফালে নগাঁও চাইডত একটা মোবাইল নাম্বাৰ পাইছিলে, মানে বিস্তীৰ্ণা লগৰীয়াৰ নাম্বাৰ আছিলে এইটো, আগত কাকি পঢ়া সময় এইটো নাম্বাৰ দি ট্ৰেক কৰি কিনা গৈছিলে। হ'লে বি এইটো নাম্বাৰতে তাতে বিস্তীৰ্ণা যাব আগতে তাতে কথা পাতিছিলে পাতাটো। হ'লে বি এইটো নাম্বাৰটো তাৰ লগৰীয়াৰ হয়, তাতেতো নাই, তাতে চাই আহিলে। হ'লে বি এইটো নাম্বাৰটো ঘৰত আহি কিনা আৰু আমি কাকি গৈছে, কাকি যাই কিনা সুধিছে, এইটো একজন কাৰ্বি মানুহ তাৰ লগৰীয়াৰ হয়, তাতে যাই কিনে সুধিছে পৰিয়ালত, "এইটো আপোনাৰবিলাক নাম্বাৰ হয় নেকি?" বুলি কৈছে। নাম্বাৰটো হয়, জিঅ' চিম হয়, এইটো 2 বছৰ আগতে মৰি গ'ল বুলি কৈছে। এইটো এতিয়া মিয়াবিলাকে এইটো নাম্বাৰত ইউজ কৰি আছে তাতে। তে বিস্তাতে তাৰ লগৰীয়া তাত যাব বোলে কিনে কল কৰিছে নেকি? এইটো নাম্বাৰটো মানে ইয়াতেতো মৰি গ'ল চিমটো, এতিয়া এইটো নাম্বাৰতে মিয়াবিলাক চলাই আছে। মানে ঘৰতে একো ঝগৰা চগৰা নাই, নিজে নিজে স্কুল টাইমতে ওলাই গৈছে, কোনো গাঁৱৰ মানুহ দেখা নাই। এতিয়া ৰিকুৱেষ্ট কৰিবি আৰু এতিয়া। ঘৰতে আহিবৰ কাৰণে ৰিকুৱেষ্ট কৰি আছে আৰু। য'ত থাকিলে। য'ত থাকিলেও। দেখা পালে মানে ৰখাই দিবি। আমি এতিয়া কণ্টেক্ট নাম্বাৰ দি দিব, তাতে কল কৰি দিলে হ'ব। Mobile number. 7086213169। এতিয়া ইনফৰমেশ্যন দিলে হ'ব। আজিও থানা যাম বুলি ওলাম বুলি ভাবিছে, হ'লে বি আজি টাইমটো চাই ল'ম, আজি নহ'লে বি কালিতো যাম মই। Tha abangke neli su abang adap 7 baji malom apor tangho amatsi apai abang pulo tangho to nangtum jorpa ni chotanglo pulote hajira do apot pini ke tinjon hajira do. 8 baji apor lo jonon ke jorpa ni pon nangji apor lo apot chotang alo pulote ponbom moda. Ne abangke nephu karting ne mo an vangpo pusi Bistina aphan pulo. Baji apor vanglo. Amatsi kaike hem kedo hulo pulote han an tun et iti tangho oso ba. Amat nangleroklo amat an pine ta langlo, amatsi an ta tunte phulip kok ta lapusi birui tangho. Amatsi are kopisi pini ke lahai akam ta klemkledetlo, laso ason damlo. Mate teacher day do putong, teacher day lun kan tong kacharli dam ma. Mate class tong kedam ma laso aso ho putangho. Amatsi abong nong aphan arjul punalo nangti ke, ma ave. Ma nangphi te hem nong kedam ante, pu ma neli te hem anta vanglo. Amatsi o pini ke vangve. Pu mate teacher day lun kan kacharli dam tong kedamji bon, pu amatsi ridedetlo. Amatsi aning samhuplo anke anut anut aphan arjulo ma nahok ta khobor longle. Amatsi hol dak principal atum aphan phone call lo. Amatsi Bistina class vang ma pu ma, o vangve pini ke pu. Ma'am aphansi ke call lo, amatsi vangve pu. Amat avedetlo oso abangke la Bistina abangke. Pini pen ni ko-an? Pini pen ni phli. Lasi nahok le theklong pusitame oso aphan kelongji aphan dak nangkethonji aphansi nelitum abangke chiningrilo, jok le long pusitame. La aphansi nelitum chiningrilo Bistina Sangma. Arta ke ko-an lo ne? 15 bosor, 16 bosor running bom. Ano?